Boro lelet, boro lelet, boro lelet. Bayar. Ndaraq man. Tuker alih kios aja lu. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Halo julu, sapa julu? Assalamualaikum, Kakak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Halo, penonton setiaku. Sampai ketemu. Ini silau? Semoga, oh, silau, sehat selalu ya. tempat. Beda tempat, beda acara, beda lokasi. Acaranya sama tapi beda acaranya, yang punya hajatan beda. Hajatan yang lain nih, acara hajatan yang lain. Halo, halo, halo. Ini kan ya, kepeng kebeng. Betul ya. Meling ye. Nih, nah. Barang dia udah mele barang. Hah? Itu kayak kayu. Ngegel. Kane kebeng yo. Barang dia udah mele aku. Mai, ha? Ye ragu, ye ragu. Yo. Kena ngerasa caur atau kutang lele mudi. Pernikahan, pernikahan. Acara pernikahan. Kalau semalam acara hitanan, kalau semalam sunatan, kalau semalam hitan. Ini malam pernikahan. Dasan bak. Sigek jok daya, suka tain jok kiri, jembak sekelar jembak. Dasan bak. Awak tim benuh barat angkat termasuk. Aku nih ngan pantes dengan lele setelah jembatan gantung no. Bulan jurusnya terus. Kok ular kobra? Ular kobra, bra. Masuk ular kobra. Ular kobra. Kok bra? Kok bra? Kamu tekolok, Pak Henry. Nih penonton di belakang layar nih. Penonton di belakang layar. Ayo, jangan lupa, jangan lupa nonton ya. Nanti kita lihat video. Ya. Dadah, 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 dadah. Kita mantus siap dulu. Penonton di belakang layar nih. Joget, joget, joget. Siap, Lombok Timur, Lombok Timur. Gendang beli langsung lah, nggak mungkin. Nih live, langsung live, live tuh. Live, langsung live musik gendang beli. Bukan kaset, bukan kaset. Mana ada kaset kalau di Lombok? Beda-beda lokasi. Kalau di beda-beda lokasi, kalau agak di kota, beda lokasi kadang-kadang terang. Tergantung yang punya acara hajatan, kalau agak-agak kaya. Aduh, ndeq tesemel wah batur. Wah jari batur doang selapuqne. Terserah. Terserah berapapun. Terserah berapapun. Gamelan Dasenbak. Timbenuh, Timbenuh. Gamelan Timbenuh Barat. Dah, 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 dulu. Ah, lueq, lueq leq mudi, lueq leq mudi. Lueq penonton leq mudi ne. Aku leq tono leq julu tono kosong. Nih, Mani. Silau, gede ya, silau, apa ini? Oh iya, silau. Apa kadang-kadang? Udah sebentar lagi, tapi sebentar lagi. Wah, Cuneng. Oh, kayang yo, kayang yo. Odaq maraq pucuk, odaq pucuk punti, odaq pucuk rebong. Ampun, suwe anak ayo. Ya. Bukan Lombok nih, Lombok asli, Lombok tulen, bukan Bali. Dadah. Dadah. Nih penonton di belakang layar nih. Penonton bayaran alias YYEEA. Peteng lah, Jud. Gelap di belakang, gelap di belakang, gelap. Nih, tapi dia di belakang nih. Bocil-bocil. Enggak dong, Nah. Ada lah. Penonton di belakang layar nih. ABG, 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 ABG. Ayo ke sini nonton. Ayo nonton. Nanti kita temenin, Pak. ABG. ABG, ABG. Apa nama anunya, Bang? Sofyan Asori. Live YouTube. Komen-komen, Bang. Disuruh sepi lah. Gadis desa, gadis desa. Gadis desa masih ABG. Masih labil. Kebetulan lokasinya agak di pedesaan ini, agak kebun-kebun lah jadinya. Jauh-jauh dari Mandalika, jauh. Di sini Lombok Timur bagian utara. Kalau Mandalika itu Lombok Tengah bagian selatan, Lombok Tengah bagian selatan. Kebetulan desa kami, kecamatan kami, Lombok Timur bagian utara. Dekat dari Gunung Rinjani lah. Mantu, mantu, mantu. Pernikahan, pernikahan. Jangger, jangger, jangger. Ayo. Ane kuping yo. Masa kuping. Nggak bisa, nggak bisa. Mantap, mantap. Tos, tos. Berapa tu? Velocity, velocity. Sambil dengar musiknya dah. Agak nyambung, biar nyambung. Biar nyambung musiknya. Tek, tek, tek. Oh. Belum, Bang, tunggu, Bang, tunggu, Bang, tunggu, Bang. Tunggu kita velocity. Ira, Ira, Ira. Mana tangga bedang nih? No, itu badan tanah dan tanah. No. Mas, ke diri, Mas, Mas, Mas. Lagu kamu ya, gelar, no. No. Cupak Gerantang. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Apa? Embe. Yang mana? Yang ini? Yang mana yang ditanyain? Kan dua orang, dua penari. Yang mana? Soalnya beda-beda umurnya semua penari Punguq Jangger yang di Lombok nih. Umur para penari atau jangger yang semua di Lombok itu kan beda-beda. Ada yang paling kecil sih belasan sih ya. Ada yang masih SMA, ada yang udah, ada yang janda, ada yang udah 30-an, ada juga. Belasan tahun sama 20-an tahun. Belasan tahun sama hampir 30. Yang satu belasan tahun kayaknya. Masih, yang jelas masih muda-muda lah, yang jelas masih muda-muda. Nih, para penonton di belakang nih. Para penonton di belakang layar. Bagus, silakan. Anakku. La ilaha illallah. Gamaq. Ada ya? Nandang anakku, nandang. Bagus, ya, anakku salah. Begiliran ada julu, sai-sai bejulu. No, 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 no. Ama Anggi kecamah Sah. Kecamah Ama Anggi, Ama Sah, Ama Juma. Lo ramai ndak, Bro? Lueq, lueq tukang suleng tadi dateng. Lueq tukang suleng Sangiang dateng. Empat tukang suleng Sangiang dateng. Ase, Cupak Gerantang, ase. Ha! Wah! Wah! Nagetin Cupak Gerantang. Wah! La ilaha illallah. Cupak Gerantang itu kayak cerita Pandawa Kurawa. Kalau saya kurang tahu sih, nanti takutnya salah-salah. Ada kayak wayang lah, wayang. Cupak Gerantang itu wayang, wayang Lombok. Tokoh wayang Lombok, Cupak Gerantang itu wayang. Dua tokoh yang berbeda, dua tokoh yang berbeda wayang Lombok. Kayak Pandawa Kurawa mungkin ya, kurang tahu, kurang tahu. Mahabharata, Ramayana. Kayaknya Jawa kita cari. Kelas pira? Wah! Bayar. Sawer, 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 bayar, bayar, bayar. Wah. Bayar, bayar, bayar. Iya, pada salah. Wah! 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 Rete ngenti HP ne leq jok lauq. Pak Tutul. Mele de velocity doang. Mele de velocity kayaknya. Ada. Sawer, sawer, sawer. Sawer. Sambil bekece. Ini bani kete penonton nih, les kan. Gila. Judul apa? Sebentar di belah. Ini penonton yang malu-malu di belakang layar, di belakang. Malu-maluin. Oh, malu-maluin. Malu-malu kucing. Malu-maluin. Malu tapi malu mau, malu tapi mau. ABG, ABG. Gadis desa, ABG gadis desa. Giliran. Tayuban itu apa? Dewa, yo. Bewak kepeng nih. Duean kepeng-kepeng. Mele nyosor doang jangkir mama nih. Asai. Kertas rokok. Kertas rokok para kue ketan berupiahnya. Oh. Kertas rokok ini. Wah, kan ada ngumbe yo, bejulu, bejulu. Berapa bejulu? Dendeq, oh, dendeq kereren batur apa yo? Dendeq kereren batur. Ada batu, batu jatuh. Boleh, Bang. Gila. Kejar, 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 kejar. Wah, besang nih. Rekam. Tengah aja mah. Bari ya si kelenggu, awas ya kelenggu anu naiknya bari keseleo. Tabur, Ama. Tabur, ngene tabur. Tabur, Ama. Oh, mau sih, Bek. Bukan lima kali dulu itu. Wih, anu, ada dua YouTube. Sumarni. Sumarni. Tabur gacor. Sumarni. Siapa bawa tur dia? Ini sus kali ini. Ira. Ira, Ira. Ira. Ya, iya, tabur tuh kan ini. Iya, wah, yang dari rumah. Yang penting araq kepeng, wah. Masih nah. Lalu ibu. Masa? Terus. Dengan dia neman Ira. Joget. No kepeng lah keluar itu no kepeng. Berarti makun ane. Ko lalu. Wah, ya ini wah. Manggi ke sekali lah manggi. Aneh. Lu ini nepiak nih tekas nyentit ini. Manggi ke sekali manggi jumpa. Dua, telu, masih buat keris dulu nih. Ira. Ira. Marni. Marni. Ira sekali nih, jangan. Manggi, tambah aja sekali. Manggi, tambah apa? Aduh, itu mantul nih. Andi, kamen apa? Deh. Oke, tepek lah kulit angkeng ngiping ini. Tepek. Oh, tahu sih. Juluan terus toko langsung tahu. Pepek. Yuk, apa? Makane tani ya. Kurang kane tani udah macam. Oh, ya ini ada. Ada musuh ada. Marama. Yuk, jangan sini kuasnya tani dulu yuk. Anu lah Ira, mesakne di motor nu. Mesakne di motor Ira? Begitu dia narik tegendol tuh baru banci dani. Lebar kiamat sebelah. Hei, tak YouTuber nih kita. YouTuber ini. No, YouTuber no. Apa bianu? Keluhan. Belen. Keluhan orang bayar. Badaq julu. Halo guys. Wah. Halo. Orang ini belum. Udah, berarti udah selesai nih, Bang, udah ya? Selesai, Bang. Udah selesai. Selesai. Masih ada yang Kurang nyawer nih. Malam ini mungkin nanti tumben. Tumben. Besok malam. Iya. Besok malam. Mungkin ada di beda-beda tempat ya. Oke. Beda-beda tempat ada yang lebih banyak. Siap sih. Adira, ada dulu nih. Iya, sibuk. Lagi sibuk. Mbe sini, Mas. Nih, nih, nih. Kok ndeq nese? Apa-apa, Mas? Anu, unggun. Ut. Kese. Meq kumbe ya kelek aku. Apa aja? Kumidang lamar nih. Eh. Dah kaya lima. Ira tuh, nah, pedas lengan jauh. Kedi, so. Kedi. Kedi nih. Araq 49 turun tinggal. Mula dah ratusan sampai 1000. 300-an, 400-an separuh. Wah, boleh ada deh. Oh, subscribe kenapa? Oh, subscribe gitu aja. Oke. Udah. Jadi, Bang. Ini dia udah selesai. Udah selesai acaranya ini. Nggak ada orang kurang anu nih, kurang versi. Tempat-tempat lainnya beda-beda, ada yang beda tempat. Beda tempat. Besok malam. Nah, besok malam. Besok malam ada. Ada kelebihannya. Ada lagi, nggak ada besok, ada besok malam atau maksudnya lain kak di Tidak ada malam? Oh, ya, nggak ada ya. Besok malam. Nanti di lain waktu, lain tempat ya. Yang belakangan, besok malam belakangan. Malam Rebu. Berada di Benteng. Benteng malam Rebo? Serius sih, tangga itu. Ada temuan sang. Serius lah kena ini. Aduh, aku bukan. Belah sana. San. Ini cupang sejam gitu. Ini tempuh dua kali nih. Turun kok jadi. Tokol-tokol angkat. Angkat ya. Dari angin ini. Ini?